Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Hnub no yog hnub vas thib 18 lub 7 hli ntuj 2020. Hnub no kuv yuav coj nej mus nrog lawv ncig saib lub taj laj tshav puam ntawm no. Lub taj laj tshav puam no nws teeb nyob rau ntawm lub zos Spokane. Lub taj laj tshav puam no lawv hu ua lub Farmers Market. Lub taj laj tshav puam no lawv twb qhib los tau thawj tsam li 30 tawm lub xyoo lawm. Lub taj laj no neeg kuj coob kawg nkaus, cov tswv tuaj mus muag khoom nyob rau hauv no muaj thawj tsam li 68 neeg los yog 60 tawm lub npuj. Lawv lub taj laj no lawv qhib ib vim twg los yog ib as thiv twg lawv qhib ib hnub, xws li hnub Saturday, hnub vas xaum, thaum lub sij hawm 8 moos mus txog rau 1 moos tav su. Lub taj laj no neeg kuj coob kawg nkaus. Xws li tsaib no los yog yav tag los, thaum lub sij hawm tsis tau muaj tus kab mob no, cov neeg tuaj mus yuav khoom nyob rau hauv no yeej yog coob kawg nkaus sib txiv qev xwb. Tab sis los rau xyoo no vim yog muaj tus kab mob Corona no, ua rau cov neeg ib nrab ntau lawv kuj tsis tuaj ncig taj laj. Yog li no cov tuaj ncig nws kuj yog cov tsawg lawm, xws nej thiaj pom hais tias neeg thiaj li coob tsis heev pes tsawg. Lub taj laj tshav puam no kuj muaj peb cov Hmoob ob peb tswv tuaj mus nrog lawv muag khoom nyob rau hauv no, xws li muag khoom noj khoom haus, muag paj muag zaub. Peb cov Hmoob lawv kuj tau tuaj ua luam nyob rau hauv no muaj ib txhia kuj yog tau tuaj ua ntev kawg nkaus lawm. Tus tswv txuas ntawm no kuj yog ib tug tswv Hmoob thiab los yog lub taj laj no kuj yog Hmoob thiab. Tus tswv yog ob tug sawv ntawm no. Ob tug tswv no nkawd kuj tau ua lub taj laj no los yog lub kev lag luam no los tau muaj xya yim lub xyoo lawm. Lawv yim neeg no kuj yog ib yim neeg nyuam qhuav tuaj lub teb chaws Los Tsuas tuaj tsis tau ntev no, los yog tuaj muaj thawj tsam li xya yim lub xyoo los yog cuaj lub xyoo no xwb. Yog li no lawv yim neeg no lawv kuj muaj hauj lwm kov kwb kho ua tas tus, thiab lawv kuj tseem tuaj ua taj laj muag zaub los yog ua lag ua luam. Lawv kuj ib tse neeg nyuam qhuav tuaj tab sis lawv kuj vam meej siab thiab vam meej deb kawg nkaus. Lawv kuj muaj vaj muaj tsev muaj tsheb zoo nrog luag caij. Lawv lub neej kuj zoo ib yam li feem coob cov neeg tuaj nyob ntev ntev rau lub teb chaws no thiab. Lawv yim neeg no lawv kuj yog ib yim neeg rau siab khwv noj khwv haus los yog ua lag ua luam. Xws li nrog lawv tham me ntsis lawv kuj hais tias lawv lub lag luam no los yog lawv txoj kev tuaj muag zaub, muag paj, muag khoom noj khoom haus no, ib hnub twg lawv muag thaum lub sij hawm 8 moos txog rau 1 moos tav su xwb. Ib hnub twg lawv tuaj yeem txais nyiaj thawj tsam li ntawm 4,000 mus txog rau 5,000 dollar tau ib hnub twg. Yog li no lub taj laj tshav puam no lawv qhib thaum lub 5 hlis ntuj nrab los yog txuas rau lub 6 hlis mus txog rau lub 10 hlis nrab ntawd. Ib xyoos twg lawv tsuas yog qhib thaum lub 6 hlis mus txog rau lub 10 hlis xwb, ces lawv kaw. Yog li no cov neeg no los yog yim neeg no lawv kuj tham me ntsis hais tias lawv tuaj muag khoom li no xwb ib xyoos twg lawv kuj tuaj yeem txais nyiaj los ntawm lub taj laj no los yog lub kev lag luam no ze li ntawm pua txhiab nyiaj. Yog li no kuj yog ib qho pab rau lawv tsev neeg, kom lawv tsev neeg kuj vam meej ceev los yog pab kom lawv lub neej nce deb lawm zuj zus. Xws nej twb pom neeg tuaj mus yuav khoom yeej coob kawg nkaus, lawv tej khoom lawv muag li no, ib hnub lawv kuj muag tag nrho lawm du lug. Xws li tej paj tej zaub los yog tej txiv hmab txiv ntoo los lawv kuj muag tag nrho lawm du lug. Yog li no lawv kuj tau nyiaj ntau kawg nkaus thiab yog muab piv rau cov neeg uas ho ib nyuag txom nyem zog los yog cov neeg ho tsis yog cov neeg muaj muaj no ces lawv yeej yog tau nyiaj ntau lawm thiab. Cov Mes Kas ntawm no kuj yog ib co hluas nkauj tuaj mus yuav khoom nkaus xwb. Lub caij no txhua leej muaj txoj cai yuav tsum khwb qhov ntswg. Yog leej twg tsis khwb qhov ntswg tuaj muaj txoj cai tsis pub muag khoom rau. Thiab yog yus tsis khwb qhov ntswg, lawv tuaj txog lawv kuj tsis kam yuav khoom ntawm yus tib yam nkaus. Yeeb vim yog muaj tus kab mob thiaj ua rau sawv daws yuav tsum tau tiv thaiv kom koj txhob kis rau kuv, kuv txhob kis rau koj. Yim no los kuj yog ib yim Hmoob thiab. Tus tswv yog ob tug peb tug sawv ntawm no. Yim no lawv kuj tau tuaj muag ze li 20 tawm lub xyoo lawm. Ib xyoos twg lawv kuj tau txais nyiaj txiag los ntawm lub tab laj no thaj tsam li peb plaub txhiab tau ib hnub twg, thaum lawv muag thaum 8 moos mus txog rau 1 moos tav su. Ib xyoos twg lawv kuj tau txais nyiaj txiag los ntawm li thaj tsam li xya yim caum phav tau xyoo thiab. Ho lub kaus daj daj ntawm no nws kuj yog ib yim Hmoob thiab, kuv coj nej mus saib hais tias yim Hmoob no ho yog muag dab tsi. Yim Hmoob no lawv kuj tau tuaj muag paj li nej pom ntawm no, thiab lawv kuj tau tuaj muag zaub noj los yog muag txiam laj txiam xwm ntau tsav ntau yam. Lub tab laj no lawv kuj tau tuaj mus muag khoom nyob rau hauv no ntev los lawm los yog ze thaj tsam li 30 xyoo lawm. Yog li no lawv lub tab laj no kuj yog ib lub tab laj tau zoo muag thiab muag tau zoo heev. Lawv cov paj lawv coj tuaj muag no ib hnub twg lawv kuj tuaj yeem muag tag li ntawm 200 mus rau 300 res. Cov paj no cov loj lawv kuj muag thaj tsam li 20 dollar, cov paj me lawv kuj muag li 15 dollar, los yog cov me me aiv kuj muag li ntawm xya yim dollar. Lawv kuj muaj zaub coj tuaj muag pab rau thiab. Lawv lub tab laj no cov neeg yuav kuj coob kawg nkaus tuaj mus txhawb lawv. Lawv kuj muaj qij muaj zaub txhua tsav txhua yam tuaj mus muag nyob rau lawv qhov kev lag luam no. Xws li lawv cov paj lawv kuj muag ntau kawg nkaus. Cov paj no nws kuj tawg muaj caij nyoog los yog tawg raws caij nyoog. Thaum lub 6 hli mus txog lub 7 hli nws kuj muaj ib hom paj lawv twb muag dhau los mus lawm. Lub sij hawm 6 hli mus txog rau lub 7 hli los yog 7 hli tag no lawv kuj muaj hom paj zoo li no tawm tuaj mus. Thaum tag lub 7 hli no lawv ho muaj ib hom paj tshiab tawm tuaj mus lawm thiab. Yog li no lawv cov paj no nws yeej muaj ntau ntau yam paj uas sib txuas zws raws lub caij lub nyoog los mus. Cov paj no yog ib co zoo nkauj kawg nkaus uas cov neeg tawv dawb thiab lwm lwm haiv neeg nyiam kawg nkaus. Lawv kuj tau tuaj mus yuav txhua txhua zaus los yog txhua txhua as thiv txhua txhua hnub uas tuaj mus muag rau ntawm no. Xws li ib as thiv twg lawv tuaj mus muag ib hnub nyob rau hnub Saturday thaum 8 moos txog 1 moos xwb. Yog li no ob tug tswv ntawm no lawv kuj ua paj ntau kawg nkaus li, thiab raws li nkawd tham nkawd kuj qau muag zoo kawg nkaus. Ib hnub twg nkawd tuaj yeem muaj tau li plaub tsib phav, 4,000 mus rau 5,000 dollar tau ib hnub. Tsis tas li yim neeg no, yog ib yim neeg lawv kuj muaj txoj kev kawm txawj kawm ntse siab, lawv muaj laj kam siab nrog luag ua. Qhov no yog ib qho lawv tuaj mus ua nim no uas pab rau lawv lub neej xwb los yog phib xej tsag nraud xwb. Lawv yim neeg no kuj yog ib yim neeg uas lawv muaj vaj muaj tsev ntau lub, muaj av ntau daim, uas lawv kuj them tag los yog muaj ntau lub vaj lub tsev zoo, muaj ntau daim av loj nrog luag nyob los yog ntau ntau daim av uas muab yuav khaws tseg tau ntoj ncig ua si xwb. Ob tug tswv yog ob tug ntawm no nkawd pav paj muag xwb, nkawd twb pav tsis yeej tag nrho los yog qhwv cov paj muag twb qhwv tsis yeej tag nrho, qhwv tsis txaus cov neeg yuav li. Ob peb tug ntxhais tub hluas ntxhais hluas tuaj muag khoom ntawm no yog nkawd cov nkawd txais tuaj mus pab nkawd muag khoom xwb. Es yog li no, nkawd ib xyoos twg kuj tau txais nyiaj txiag los ntawm lub taj laj no thawj tsam li ze pua phav. Es yog li no niam txiv kwv tij neej tsa, kuv coj nej sawv daws los mus saib lub taj laj los yog saib peb tsoom Hmoob sawv daws muag khoom nyob rau lub nroog no los yog lub taj laj tshav puam no xaus li no xwb. Thov kom nej cov saib cov raws ho ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li ho sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus.